Ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон архайӕг Санахъоты Феликс фембӕлд Коммунистон партийы уӕнгтимӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттимӕ. Фембӕлдмӕ ӕрбацыд дзӕвгар адӕм, уыдон фӕндыд аныхас кӕнын ӕмӕ фарстытӕ раттын зынгӕ гоймагмӕ. Сегодняшняя встреча носит для нас особый характер, поскольку, несмотря на то, что все мы знаем, кто такой Феликс Сергеевич и какой вклад и сколько он для области тогда, в которой он работал, сделал. Тем не менее, я скажу, что Феликс Сергеевич один из ярких, выдающихся руководителей областного комитета партии нашего, яркий общественный деятель, который внес неоценимый вклад в развитие нашей Санахъоты Феликс радзырдта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады фӕндагыл цы зындзинӕдты сӕрты рахызт ӕмӕ цы хъӕуы саразын, цӕмӕй дарддӕр дӕр ӕндӕр бӕстӕтӕй фӕстӕ мацӕмӕй лӕууа. Я очень рад встрече с вами. Вообще я очень рад тому, что и Слава, и Доменти, и все вы, вам предоставилась такая возможность, и вы проявили и принципиальность, и силу духа, что сохранили нашу областную партийную организацию. И за это вам большое спасибо. Благодаря с руководством и со всеми членами и пленума, и бюро партии. Вы молодцы. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы штабы сӕргълӕууӕг Зассеты Жанна банысан кодта, Санахъоты Феликс кӕй у стыр ном кӕмӕн ис, ахӕм гоймаг, бакодта йын зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Перед нами сидит, сказать огромное спасибо за то, что 17 лет правил нашим краем, нашей областью. Можно было не строить завод трикотажного белья, можно было не открывать филиал Тбилисского авиационного завода, можно было не строить ничего и квадратные метры не вводить. Если бы он только сделал то, что он сделал в 1981 году, то есть начали строить Рукский туннель, вот даже за это вам низкий поклон, Феликс Сергеевич, даже за это. Хуссар Ирыстоны, фӕлӕ уӕддӕр ам нӕ вӕййут ма. Вӕсӕмӕй мигытыл истӕмӕй арӕвдауын тыххӕй мӕнӕ зынаргъ кӕсы у. Кӕм фӕфыдӕбон кодтон, хӕрзы чиныг мӕ фӕнды нӕ мыггаг гыццыл у, фӕлӕ о кӕсы гыццыл мыггаджы дӕр цыдӕр хорз вӕййы ӕмӕ мӕ фӕнды бадарон. Амалиуӕггӕнӕг Уалыты Альберт дӕр загъта бузныджы ныхӕстӕ Санахъоты Феликсӕн. Спасибо всем организаторам. Феликс Сергеевич был выдающимся общественно-политическим деятелем, хорошим организатором, как сейчас говорят, эффективным менеджером. Санахъоты Феликс ацы бонты ахӕм фембӕлдтӕ ауагъта ӕндӕр фадгуыты кусджытимӕ дӕр. Четкъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд. Абон.